Tame ilitum akesung non chethekpon long nangkok. Nangli tong keklem ma, neli tong keklem ma? Meghalaya aphan state kipi ahut nangli tong kedo ma neli si kedo? Seta halabangso ahut state kipi ahut adui ahoi deng phai pame si pek nai. Seta penang an adim abangke alirlak bikok amat, halabangso alirlak ke ajoine si non tame lam chingthumbom, lam chiribom. Lasi nelitum kamatha, Karbi Anglong Autonomous Council pen punon, Assam Legislative Assembly pen punon, lapuson alirlak bikok pen itum kai amat charvover, kai amat chihiruver aphan mute, itum Meghalaya pen tame ingni pame, Mizoram pen tame ingni pame, Nagaland pen tame ingni pame pensi itum puthot adui ahoi tame itum chingphaiji aphan tame itum ingni nangkokpo. Autonomous state, mentu neke separate state, mentu neke ASDC pen chelangpo, mentu neke HIDC pen chelangpo, mentu neke 24 plus leader tangho pu amat, hadak pen vang-etlo tangho pu. Lasi hala aning phorpharlar a-leader along abangke itum apor chipidun nangne, monit akai ke, ekai ke thihek non lom ke, lasi mesen apor chephangdun nangne, lasi bang herang nong kejapon pone, longdang nong kejapon pone, lang nong kejapon pone, lasi ekejaponji atovar thekthe abangphu along ke chelangdun nangne pusi nangtum aphan choningri tekanglo. Ilitum MP sir Horen Sing Bey bang atovar chidi pame, dak pen damlote Dispur, Dispur damlote Delhi. Ilitum a-CM sir ta chini pame, Hamren pen Dongka, Dongka pen Diphu, Diphu pen Guwahati, akenangsot do pode ho Delhi. Tovar ekdom soikrong. Yo. Lason akeja thek alongsi itum abangke chelang nai. Ahok pini laso BJP keklem kedam kemesen mate Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Tuliram Ronghang akehai keklem kedampon kemesen ketheklong ajoine pini kaprek kaprek asom pen setame BJP along nangchepakdunlo. Non aphrang lam sese BJP pangtangpon pen itum kemang an ason setame kelongponji pu laso aning chethesi pini dak nangchepakdunlo. Lasi pini laso amei along nangchepakdun kaprek kaprek asom pen kevang akorte ingjir atum aphan setame neli Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District a President ahin pen setame ning aklong pen dengponlo. Lasi non aphrang akimi aban chipupe pin pen itum klempon pame dampon pamesi BJP a party aphan pangtangponsi itum rat det kesung pen pajokji aphan itum klempon lonang. Mathate, ere ilitum neliphi, ilitum a CM sir lapen MP, nangtong dun ilitum MLA sir ta piran alamthe non itum meeting, rat amei pidun nangkok alamthe itum arju ponnoi. Neli lamthe ithe thini jaje ko nangtum aphan neli suri suri kardom nangchepi kangtung. Lahelo, pini ason amei abang rat ameipi along nanglitum MLA pu hisap neli karjap kechengsi lo. Laso MLA karjap along nanglitum kedamtang ongdung a-vote pen along tin ta neliphan party pen candidate hisap panong ponlo, laso apharman pen ongdung a-vote dak neliphan nanglitum jakong nangpi pen neliphan nangpai pen apotsi nanglitum aphan suri suri kardom, nanglitum MLA hisap nangtum aphan kardom nangkepilo, kardom. Don atum, non pini ason alamthe itum chini abangke kedamtang Chiti chiklo tarik 4 arni Delhi rongsopi along Indian asorkar, central government lapen Assam sorkar pen government, Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak risim ke-ot song throk atum lo kachetok. Lo kachetok abang ke ilitum Karbi Anglong kachingthur lapen monsam kevangji aphan. Laso alamthe apotsi pini abang ke nelitum Karbi Anglong angkang MDC a-constituency apharman pangrum pen ladak along along nelitum non ason amei kapadopon. Laso alamthe abang ke nelitum mayat neli thanlo, neli angton ma neli thanthelo. Seta neli pi ilitum CM sir, MP sir, nangtum nelitum MLA sir di angton alam sena atum aphan nangjaipon padopo. Isi lo don atum nelitum chini abang ke non an ke nelitum four step forward lo. Patai tian itum Karbi Anglong achingthur apharman itum sorkar pen itum kachingvai kachingsai lo kachetok padolo. Lapen ladak ke sorkar atum ta pudak. Sorkar atum ta ningje dak ke Karbi Anglong ke lake 2 kuti pore autonomous state si kehang. Seta halaso chunche ako aphrang pu seta Karbi Anglong aphan kachingthurji aphan, Karbi Anglong along monsam kedoji aphan, Karbi Anglong along lama ki kechanji aphan, Karbi Anglong along jutang jubat angse pachingthur ponji aphan si non kedamtang Chiti 14 tarik ke monsam laso apharman si lo kachetok. Lasi pini amei pen pini ason ma neli nangtum aphan kachuri kangtung lahelo. Lo kachetok tarik 4 chetok-etlo pini seta autonomous state longle tik abang ke nelitum abangphutin ta sang nangne. Lapen halaso autonomous state ke neli si itum longvekji. Laso longvekji pu apharman ining kethe si abangphutin ta autonomous state kelongji aphan ke kachesong ke ingtum ingtodedet nai. Laso alam ke nangtum aphan kachuri kangtung. Don atum, Longki pu alamthe neli than abang ke Karbi Anglong along ke ilitum Karbi Anglong Sixth Schedule kelong cheng ke dak ke ilitum Karbi puta amen chelongle. Karbi puta amen chelongle. Karbi Anglong dak puta kali, pachero propet. Halaso ke itum aphan ke nangpi kecheng ke Mikir Hill. Mikir Hill ta Karbi Anglong dak ke kuali Dima Hasao pen pachero pet. United Mikir Hill, Uttar Cachar jila. Halaso ilitum kelong ke. Kachesong bom apotsi, 1972 aningkan ke, Dima Hasao pen pangrumredet pen itum, dak ke Karbi Anglong Autonomous District Council. Dak itum longlo. Dak itum longdet pen aphi itum kachesong tonte. Choi tonte 2 kuti pen autonomous state aputhak kachingrum, kachesong padolo. 1975 aningkan abang ke Karbi Anglong Autonomous District Council pu adim ke Karbi Anglong Autonomous Council. Lata ingtontelang. Lata ingtontelang ilitum. Ka sorkar pen nangpi an ke itum dengpon bom seta kachesong tonte. Lasi 2002 aningkan, 2011 aningkan abang ke UPDS atum pen sorkar chetonglo. Karbi Anglong Autonomous District Council, aphi Karbi Anglong Autonomous Council, aphi abang ke ko chetonglo Karbi Anglong Autonomous Territory Council. Lata ingtontelang. UPDS pen chetong, tong atum ingtontelang. Sorkar atum dak ke nanghangthu nangkok, nangpithu nangkok, chetongthu nangkok. Ansi tarik 4 arni abang ta Karbi Anglong puthot monsam kachingthur ponji aphan itum kachetok. Halaso along abang ke itum PPC longji. PPC itum longji. Hala dak abang. Mo nangthanpo. Karbi Anglong Autonomous Territory Council ke kachari abangphu abang ta ongchetpo. Karbi Anglong Autonomous Council ke ladak ke kachingthur keklem ponji abang sai department ta ongchetpo. Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke angkang keklem ponji abang ta dak kachetok dolo. Lasi nangtum kadokave ta chini non ke Karbi Anglong Autonomous Council kedamtang tarik 4 arni kachetok ateng pulote meheta neli thanlo. Non ke ilitum ke dak kapilo itum longpo. Dak ke Diphu Government College along ta dak abang ke full fledged. Diphu Government College, Diphu University along ta dak ke full fledged university itum longpo. Lapen West Karbi Anglong ta dak Khanduli lo panong si dak ke State University ta longpo. Hamren along ta dak ke degree college porhe longpo. Itum sobar atum BA, BSc, BCom, MCom itum porhe longpo. Karbi Anglong Autonomous Council angkang si non abang ke nanglitum forest, itum sobar atum dak ke forest porhe longji. Nanglitum itum sobar atum Dehradun dam nangne. Forest porheji pulote Dehradun si pudam nangne. Ta dak itum sobar atum Dehradun dam nangnelo. Dam nangnelo. Hadak ke Karbi Anglong angkang si itum ke forest school ta college ta itum porhe longpo. Itum osomar atum Khanapara along veterinary college along dam nangne. Dam nangnelo nonke. Karbi Anglong angkang masi dok ke itum osomar atum veterinary kaporhi atum ta porhi longpo. Karbi Anglong pen Jorhat along university porhi dam nangnelo. Kedam nangji apharman ke Karbi Anglong si nonke agriculture college ta dopo. Jo lapu-an akimi. Kedo lapen kedam aphan dak Khanduli pen danglok Hamren, Hamren pen danglok ha Diphu Dengthor ta highway ta klem ponpo. Laso ta si dolang. Lasi akimi along keklem abang ke, dak abang ke motamuti mane atum dokok tahai. Angtur thek-un-e kandi pulo. Bang keklem along kachetong un-e. Angtur thek-un-e kandi. Saranthe atum pu bang ke bang ongdung kamatha along kachedon along kachedon un-e atum lo. Non ta, non ta do. Lasi maya ta pam pu nangkoklo. Dak abang ke APHLC alam. APHLC malo jephen pu ke. J.I. Kathar. J.I. Kathar komat asopo lo. Basa Kathar asopo. Basa Kathar pulote itum chini ke. Akesar itum chini. Ha? Semson Sing Ingti district ke ang menta Basa Kathar ke district akam khedun ba. Ha? Semson Sing Ingti district ke ang ta Basa Kathar kapemran dun ba. Karbi Anglong Autonomous District Council ta kekroi un-e ba. Karbi Anglong Autonomous Council kachetok ta kekroi un-e ba. Karbi Anglong Autonomous Council Territorial Council ta kekroi un-e ba. Karbi Anglong Autonomous District Council chari phi kachetok kekroi un-e ba. Kekroi un-e bang one, kekroi un-e bang two, kekroi un-e bang three, kekroi un-e bang four. Tangte kekroi un-e pela. Kangtur thek-un-e kandi. Thangta bre pulo. Thangta bre. Lasi non abang ke muhe ta thanlo. Ilitum a-local MC dak Amreng MDC abang. Lang keroi asor aphan ta ni te kepu nangkok alam le. Mo aphi bang kebi kan ke bang ka. Seta APHLC alam karjusi nelitum ajo kedam ke harlo nangkevardun. Cholo, nangvar dam. Netum aphan harlo si nangkevardun. Ajo netum baji setiap kedam. Netum aphan si harlo nangkebuidun. Netum aphan si bap nangke na ha da thengpi nangkepidun. Cholo. Lasi ne chuning ni ya bang ke la phelo. Ahok hi alam along kekroidun ke lang dam melo bon. Lang ke ahok bali ding pu li he de. Bali bali. Lang dam melo. Congress, Rupai Local Committee, Simpan Rongpi, APHLC Langerdang, Longsing Terang, Congress, Rupai Local Committee, Jacob Phangcho, APHLC Langerdang, Dhonsing Teron, Congress, Rupai Local Committee, Billing Phangcho, APHLC Langerdang, Sotro Teron, APHLC Rupai, General Bey, ASDC Langerdang, Nangkuk Teron, ASDC Rupai, Parminas Rongpi, APHLC, Ajit Ingti, APHLC, Obed Ronghang, APHLC, Dorjos Teron, APHLC Langerdang, alanglitum tame Terangpi, Ujan Nongka, Sami Tissopi, Ujan Nongka, Bonti Terangpi, Dorsing Rongpi, Amreng homosti pen abang kosonlo ne? J.I. Kathar ason ra kepante keparlu pu alam ke avepinlo dak ke. Itum chinilo kadi, kepante keparlu si kethe pu ha. Hoi, ladak anta neli havar lo ne si tiki popo. Ha, arit nong chilo chiri si ta ave ajat. Kacherai thu ke inglong hini thok kacherai dak titi hadi. J.I. Kathar thanlo ke servan ke alam pen. Alam ke thangta kali. Sixth Schedule ottan, Sixth Schedule akitap ottan pensi Karbi arat atum nephan nangho nangjinso pen NEC nangpamantanji bon pusi kamatha. Servangkep alam pen, rong rup along pachiro pen, neliphan MLA nangpamantanji bon pusi kamatha. Council a constitution along paragraph 20 subpara 7 alam en pen, Article 280 alam en pen, 371B alam en pen, MP mantanji mene pu aphansi J.I. Kathar akehai ke matha chot don atum. Lasi alangli mathanei, non ke Servangkep alam ta thanlo, rat atum aphan manghuji mene pu rat manghu-edet. Sixth Schedule akitap ot tan pen Facebook along live vangpo, Karbi arat atum aphan lapen pamanghu thekji mene, pamanghu thekthedet. Non abang ke, ke-ot thu kopilo ma, song throk bang risim pen kachesong. Hele kaman pen kachesong akorte atum bang avi aphek chepabudet pen, apan amoi ahem ari che-odet pen bang kachesong, Karbi arat apharman, Karbi Anglong arat apharman, Karbi longri apharman, bangso chiklo tarik 4 kachetok MoS aphuthak ta nonke kekham khesi theklonglelo, isi pen isi. Nelitum pudam, bang ningkan 10 soselo, Bharat Sorkar, Ahom Sorkar pen kachingki kachethang. Round ko-an lone kachingki kachethang, aphurun ko-an lone kachingki kachethang. Lapen alanglitum apor pen apor, Karbi civil society, KCS ta ho, Karbi Lammet Amei ta ho, student organization, KSA, Karbi Lo Charli Asong ta ho, women organization atum aphan bang hangsi consultation, consultative meet tame bang apor pen apor nangparju ponbomlo, nangkiki chethan ponbomlo. Laso ateng pensi ningkan 10 sose aphisi non achiklo, bangso achiklo tarik 4 arni abang ke accord chetoklo. Bangso accord kachetok nelitum langdo, langlo, study pamelo. Bangso accord pen ke Sixth Schedule a-spirit kapaheno kali. Sixth Schedule a-spirit an sosesi ajakong kipichu pusi neli pini bangso amei along pen nanglitum angno ningjeji don atum. Neli chesong lonang. Bang non so, bang non so Karbi kedo-an. Bang non. Thank you. Langhemphi along, boundary wall pen chenglo, open stage pen chenglo, dak community hall nangji pulo, lason thom dane, open stage, boundary wall, community hall, lapen field development, la three dane, neli tangda ponelo, penap panyap di keklem ya aphan atum aphan, lamchak nangpilo don nang atum. Lapen kedai ako neliphan, pinpon alo nangpilo, polling station nangji border area. Laso police station abangke thana nangji abangke Rupsing Teron akehai MLA pen chingvaisi. Anang ilo pilo Chief Minister aphan neli ta request lo, choningrilo, lapen Chief Minister aphan ta dak DGP aphan tok-etlo, lapen prapjin pen dak Parliament thana kebi aphan dak prapjin pen nangklempo don nanglitum. Lapen ke dak konelatum dak provincialize Chesong English High School, lasi Runoj Pegu pen neli chingvai chingsaipo, mohe neli phone pen chingkipo, alangli pini Diphu vang, Jagat Sing Ingti akehai alanglitum chingkidunlo, lasi la prapjin pen, ladak provincialize kedeng ponji aphan, aron atang choklim lo pulote, keklem ponji aphan neli bor-i ponpo pusi, lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen peng ahong ladak, tangka poisa kebiji adim kasiksak kadore do. Lasi ladak bank kebiji aphan neli non Chief Minister ke alangli pen chingkipo, Finance Minister pen chingkipo, ladak Khanduli border area bank kebiji aphan, recognized bank kebiji aphan neli keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen don nanglitum, dak power, ladak power house station nangji pulo. Langhemphi along. Lasi, latame neli dak Bimal Bora pen, power minister pen sikai ta neli kachingki, ladak tame neli keklem ponji aphan bor-i pondetpo pusi neli MLA kehai pen chingvai chingsaipo, klem ponji aphan bor-i ponpo pusi lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen mobile tower abangke along kaprek kaprek a constituency along ta, Mora pen chenglok, Upilangso Baida pen chenglok, Chupikolo pen chenglok, lapen ke penang adim along mobile tower ave. Lasi ladak mobile tower kebi ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum Keshab Mahanta si alangli kelang pon, lasi laso abang ilitum tok-etlo, lapen ke prapjin pen dak rihing nangkehiji aphansi power tower kebiji aphan si alangtum chesik pon-etlo pusi nangtum aphan pachinilo don nanglitum. Don nanglitum, community hall nangji pulo, lasi dak community hall abangke neli dak kuti isi a community hall neli dak sanction kanglo, lasi nangtum Rupsing Teron kehai pen MLA pen chingvailo, nangtum prapjin pen kam pangcheng pulo don nanglitum. Lapen ke don nanglitum, dak Langhemphi along town nangji, athe mate thanlo, dak State University abang ilitum longle pi-etlo, lapen ke dak mana Chief Minister abang declare lo, budget along ta ilitum nang thap pon-etlo, budget speech along ta, dak university dovekpo don nanglitum, lapen ke dak town ta dovekpo pusi lamchak nangpilo don nanglitum. Lapen dak town nangji, border area, lahai ta nelitum MLA kehai, Rupsing Teron kehai pen chingvai chingsaisi, la tovar kedo-an tame nelitum keklem ponji aphansi, nangtum aphan bai dak class pen, nangtum aphan pachinilo don nanglitum. State University alam neli thanlo, lapen ke dak Saisema along, dak abangke border gate binei pu apot, Karbi Anglong Autonomous Council pen border gate biponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Lasi voreng avarsai pine abangke non prapjin pen West Karbi Anglong District 2500 ta bang suri hini ra bang pharo bak ariso ejang atum aphan voreng avarsai kipi aphan non Karbi Anglong Autonomous Council election aphrang aphrang nelitum advertisement pipo, lasi nangtum ta dak nangtum jongsi interview mesen pulote nangtum abangke kelongji aphan 100% si nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Don nanglitum, mo heta thanlo. Penang abangphu atum ke amethang kethek kere kachekrong atum rat aphan penang pamanghu le don nanglitum. Lamdon kachetok alam, Lasi donmali atum, halahai atum aphan neli kachiningri abangke, 1986 a-movement ason ilitum dam nangnelo donmali atum. Donbok chedam longle chedam longle pen chenglo. Hemrit kachipri pen chenglo, Karbi Anjan angbong kachechok kachoboycott, Karbi Anjan angbong pinso atum aphan pini kachi, pini, Karbi Anjan angbong je thithepin atum aphan me keplong neliphan pen chengloklo, penang nelitum me plonglo laso ahut. Lasonsi Karbi atum along nim rokom along ave, kereng er aphan me keplong ke, kereng er aphan pinso atum aphan pini kepi ke ave. Non abangke penang kethek kere kachekro atum. Halaso 86 a-movement ason, Hemprek kehang asonsi non penang kethek kere, jongjung, rat aphan ne theknei ne ne renei lo pu kacherkong atum, rat aphan penang kepamanghu dolo donmali atum. Je laso accord abang helo si abangke Sixth Schedule alam si thanlo donmali atum. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 along. Lasi neli baita klarsa pen halatum aphan pachiniji abangke, je ke-ongdung rat atum aphan pamanghu